Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Royal Greenland ukiuni qulikkuutaani amigartooruteqartarnerminut akiuutereerluni oqaluttuarisaanermi aatsaat taamak pitsaatigisumik angusaqarpoq. Ukioq manna sinneqartoorutai 204 million kroniupput, akileraarutillu akilereerlugit 113 million kroniullutik. Suliffeqarfiup nunatsinni sulisuni amerlivai pingaartumillu umiatsiaararsortut ukiumut siulianut sanilliullugu 20 procentimik aningaasarsiornerusut 2014-imut 2015-imullu ukiumut nalunaarummi takuneqarsinnaavoq. Royal Greenland namminersornerullutik oqartussanit akisussaaffigineqalermalli ukiut tulleriiaaginnaat amigartooruteqartoq tusagassiortutoqqat takusareeraat 200 million kroninik sinneqartoornera takorluugaannartulusooq ippoq. Sinneqartoorutaa siornamut sanilliullugu amerlineri sumimmita peqquteqarpa? Ja, det er jo i virkeligheden en fortsættelse af det. Ineriartorneq taanna ukiuni kingullerni sisamani ingerlapparput. Taanna marlunnut avinneqarsinnaavoq, siullerlu tassaavoq tunisassiornerup tuniniaanerullu ajornaallisarneqarnera. Aappaatut tuniniaasartugut nunanut allanut tuniniaanerminni akinik pitsaasunik angusaqartarsimapput. Tamanna pingaartumik Asiami ingerlalluarpoq ukiorlu manna tunisinitsinni 1,1 milliard koruunit sinnersimallutigit. Faktisk over 1,1 milliard kroner. Royal Greenland ukioq manna suliffeqarfinnik nunatsinnut nuusseqqippoq. Ukiummi tallimat ingerlanerini 400 tamaanga nuuppai. Der vil, Arlariinnik imaqarpoq. Siullertut unammillertigut akiliisinnaajunnaartut pisiarisinnaasimavagut, taakkuami tunisassiorfiutaat marluk mikisunnguit kisiisa pinnagit pisiarisimavagut, taakkulu sulisoqartilersimallutigit. Aappaattut qalerallit tamaani suliarisinnaasagut tamakkerlugit suliarisalersimavagut, tunisassiorfitsinnilu sulisorisagut amerlisimallutigit. Pingajuattut piffissami kingullermi pingaarnerpaasutut Kalaallit Nunaanni saarulleqaqqilerpoq. Saarullinnillu Tisaanik tunisassiorfiit sinerissamiittut arlaqarput. Qaleralinniartartut amerlanersaat umiatsiaararsortuusut aningaasarsiorluavipput. Qaleralinnik avannaani tunisisartut 2014-imi 2015-imilu agguaqatigiissillugu 330.000 koruuninik isertitaqarput. Mængderne er omtrent. Tunisassiagut amerlanerulinngillat, nunarsuarmili akikinnerartut qaffassimallutik. Taakku imminneq ingerlanngillat, tuniniaalluarnerli tunngavigalugu ingerlallutik. Tunisinermi akit taannatulli qaffapput. Nunatta karsia Royal Greenlandimit agguagarsilluarpoq. Sulisut 400-nik amerlisut akileraarutaat amerlanerupput, aalisartut aningaasarsiornerullutik agguagarsiallu 57 million koruuniullutik. Den dividende, vi taler. Agguagarsiat tunniussagut 57 millioner koruuniusut tunniussatsinni minnerpaasutut oqaatigerusuppakka. Piffissarmi tamaat sulisut ukiuni kingullerni 400-nit amerlineri suliniutitta annersaraat. Aammali 250 million koruunit pisortat kingullermik aningaasarluleratta Royal Greenlandimut attartortitai utertillugit akilersimavagut. Suunngikkaluarput pisortammi ukiut tallimangajaat matuma siorna suliffeqarfik annaanniarlugu 500 millioner koruuninik aningaasaliipput, taakkualu ernialerlugit qujanartumik maanna akilerpagut. Royal Greenland Kalaallit Nunaannut ima pingaaruteqartigaaq allaat pisortat, kommunit, sulisut aalisartullu suliffittut aningaasatigullu iluaqutigissappassuk qujanaannarluni. Og rent økonomisk. Kofoedskolen aallaqqaammut nalunaaquttap akunnerini sisamani ammasassaaq. Ammasarneralu kingorna sivitsorneqassalluni. 18-it 65-illu akornanni ukioqaraanni suliffeqarani angerlarsimaffeqarnaniluunniit ulluinnarni ilitsersorneqartarnissaq pisariaqartarpoq. Kofoeds Skole taama pisariaqartitsisut ornissinnaalissavaat ineriartortinneranullu peqataallutik. Det er sådan, at både at vi ved, Inuit suliaqarsinnaalluartut nalunngilarput, kisianni aamma nammineq suleqataasimanermik oqarsinnaaneq pingaaruteqarpoq. Taassuma saniatigut ineriartortuarnissaq pingaaruteqarpoq. Ilikkarsimasammi iluariinnarlugit tassunga uniinnarneq pitsaanngilaq, ineriartortuartariaqarpugummi. Amerlasuut tamaannartarumaartut qularinngilara. Nalunngisagummi amerlaqisut pilersitsiumatuusut ilisimavarput. Tamanna soorunami atorluassavarput. Kofoeds Skolemi pilersitserusuttunut periarfissarpassuaqassaaq, tassanilu atortussat pissarsiarineqareerlutik inissitsiterneqareerput. Hvad er du god til? Hvis man starter med at spørge om det, så kan man tage det derfra. Sunut kakkappit taama apereqqaarsinnaavugut tassanngaanniillu ingerlaqqilluta. Illumi maani iluarsartuussassamerngit suliarisinnaasagut suliarisissavagut. Sannaviit qanorluunniit pilersitserusuttunit atorneqarsinnaapput. Qalipaasoqarsinnaavoq mersortoqarluni nuersaasoqarlunilu. Nuannarineqarnissaalu ilimagaara. Igaffik aamma iganermik ilinniarnermut atussaaq. Ilinniagalinnik pikkorissunillu sulisoqarpugut. Igaffimmilu sassaallernermik iganermillu ilinniartoqarsinnaassaaq. Og i køkkenet, det der med at servicere andre og lære at lave mad. Ilitsersorneqarnissamik pisariaqartitsigaanni Kofoeds Skolemi ikiorneqarnissamut periarfissaqassaaq. Så er det selvfølgelig socialrådgivningen, som Aamma isumaginninnikkut siunnersuisoqartassaaq, tassanilu nalunaarsuisassaagut siunnersuilluta ilitsersuillutalu. Aamma inuit atornerluinertik nammineq unitsikkumallugu katsorsarneqarusuttut ikiortassavagut. Arlariinnik atornerluisoqartartoq nalunngilarput, soorlu imigassamik, hashimik pinnguaatinillu. Taamalu ilinniagalimmik sannavinni aqutsisuutigisunik tamaaniittoqarpoq. Og samtidig værkstedslærer, så. Kofoeds Skolemiittarusukkaanni, tassaniinnerlu pissarsiffigerusukkaanni nammineq peqataalluartariaqarpoq. Imminut ikiornissamut ikiorsiineq atuarfiup sulineranut tunngaviuvoq. Tamaani isaasalerlugu akeqanngitsumik ingerlasoqanngilaq. Akiliutigineqartussarlu tassaavoq takkunneq suleqataanerlu. Kaalluni tamaannaannartarneq iluaqutaanavianngilaq. Kisianni uagut atukkagut assigiinnassavaat soorlu peqataarusukkaanni akiliisarluni. Imminut ikiornissamut ikiorsiisassaagut, kisianni soorunami arlaannik amigaateqartoqarpat qanoq iliorsinnaanerluta paasiniassavarput. Tamattami ikiuiniarluta tamaaniippugut. I hvert tilfælde. Og vi er her til at hjælpe alle sammen. Kofoeds Skolen, palasimut ikiortimit Hans Christian Kofoedimit nulianillu Astridimit 1928-mi aallartinneqarpoq. Kofoeds Skolen inuusuttut Københavnimiut suliffeqanngitsut imminut ikiortarnissaannut ikiorniarlugit aallartinneqarpoq. Danmarkimi ullumikkut arlalinnik Kofoeds Skoleqarpoq aammali Litauenimi, Armeniami, Polenimi Islandimilu aallartisarneqarsimallutik. Hans Christian Kofoed biilinik 1952-imi ajutoorluni ajunaarami inuit 50.000-it missaanniittut ikioreersimavai. Inuit Ataqatigiit Demokraatillu amerlanerussuteqarlutik sanngiinnerusortatsinnik ikiuiniaqatigiinnut isumagisassanngortitsinerat Peter Davidsenip Siumumeersup ukiortaami oqaaseqaammini isornartorsiorpaa. Kommuneqarfik Sermersuup angerlarsimaffeqanngitsut atugarliornerusullu Kofoeds Skolimut kiisalu angerlarsimaffeqanngitsut kiserliortunillu isumassuineq Frelsensherrimut isumagitilerpai. Peter Davidsen ima oqarpoq. Tassa siullermik nalunngilarput Frelsesherri taavalu Kofoeds Skolikkut maani aallartissasut. Kisianni erseqqissaatigeqqaassavarput taakku suliaat, ajorinngilara. Kisianni una pivara uagut sanngiinnerusortagut, nammineq uagut iliuuseqarfiginagit allanut tunniuppagut soorlu taakkununnga qaqitinnissaat akisussaaffik tunniullugu. Taamaakkami ilaatigut uanga ippigilaarpara taanna uagut nammineq iliuuseqarata, allat ajornartorsiutigut aaqqissavaat taamatut isigineruara. Maanimi qanoq iliortussaagaluarami, taakkua nammineq Frelsensherrikkut Kofoeds Skolikkullu nammineq takkuppat qanoq iliortussaagaluartunut kommunalbestyrelse? Tassa maannakkorpiaq ajornartorsiutit taamatut inissisimanera aallaavigalugu taakku takkupput. Taamaammat isumaqarpunga uanga ilinniarfigisariaqaripput uagut nammineerluta sanngiinnerusortagut iliuuseqarfigisinnaasariaqarpagut. Soorlu siornatigut maani Nuummi aallartinnikuugaluarpoq alloriarfik. Taamaannguatsiarpoq taavalu piorsaavik. Soorlu taamatut suliat uagut nammineq misilittakkagut aallaavigalugit ataatsimoorullugu ineriartortittariaqarpagut. Taava isumaqarpunga aamma maannakkut ukua Frelseshærikkut Kofoeds Skolikkut maaniinnerat ilinniarfigisariaqaripput suleriutit qanoq uku ittut atorneqartut, uagut qanoq ilillugu nammineerluta nunatsinnut naleqqussarlugu avataaninngaanneersunut isumalluuteqanngikkaluarluta nammineq iliuuseqarnissarput tulleruttariaqassaaq. Sumiginnaanertut ippa akisussaassininngaanniit taamatut iliorneq? Immaqa taanna oqaaseq sakkortulaarpoq kisianni immaqa uagut politikerit imminut piumaffiginerusinnaavugut aaqqiissutissanik nammineq nunatta iluani iliuuseqarnissatsinnut. Tassanilu pingaaruteqarpoq ilisimasallit, katsorsaasut, inulerisut allallu, taamatullu atugallit misilittagai aallaavigalugit uagut nammineq suleriuseqarnissatsinnut ujartuinissarput piumassuseqarfiginerusariaqarparput. Anaanap timaa tanngassimaarutissaavoq. Emilia Penser anaanat timaannik piffissami sivitsulersumi assiliisarsimasoq Katuami saqqummersitsivoq. Arnap qitornerlaap timaanik qitornineranillu assilisimasaminik saqqummersitsivoq. Alle størrelser er det, vi er. Der er nogen, der er mødre og har en sixpack. Tamatta angisusissatsinnik angissuseqarpugut. Anaanaqarpoq sukangasunik naalinnik naakitsunnguanillu. Allat naaqarnerupput silliusaqarlutillu. Uanga nammineq taamaattoqarpunga ameralu tasinnikuulluni. Kisianni angissutsini minneq akullerlu atortarpakka. Taamaammat ajunnginnerusoqarnanilu, ajornerusoqarnanilu, kusanarneqaranilu kusanaanneqanngilaq. Arnap timaa assilisittartup timaatulli issasoq kikkut tamarmik isumaqarpata arnaq imminut nikagilersinnaavoq. Timerlu erninermi aamma allanngortarpoq. Emilia Penserip anaanat timaanik qaammatini arlaqilersuni assiliisarsimavoq. Anaanammi timaa nammineq kusagaa. Amerikamiup anaanap timaa taamatupajaaq sammigaa eqqarsaatigisalerpara. Kisianni tassani inuup timaa tamaat assilineqartarpoq qitornaallu ilaasarlutik. Uanga anaananngorama timera akueriuminaatsissimavara. Assiliisartuugamalu pitsaanerulerumallunga assiliiqattaartalerpunga. Taava eqqarsarpunga anaanap timaa nersualaarumallugu imminullu assileqattaariarlunga assiliisarlunga aallartillunga. Emilie arfineq-pingasunik ukiulimmik paneqarpoq. Panimmi arnap timaa nalinginnaasumik isigilerumaaraa neriuppoq. Taamaammat anaanat timaasa nalinginnaasut takunissaa Emiliamut pingaaruteqarpoq. Anaananillu pissarsiniarluni Facebook aqqutigalugu ujartuilerpoq. Facebookikkut allappunga Moderkroppenilu aallartillugu. Taava arnanut suliara pillugu allappunga assilisikkumasullu assilisinnaasut allallunga. Facebookimiittoq kikkunnit tamanit ilaaffigineqarsinnaavoq, taannalu atorlugu attavissartaarlunga. Inuit tunngaviatigut aperineq ajorpakka assilisikkumasulli aggersinnaapput assilisillutillu. Anaanap timaa amerlasuunut nalituujullunilu erlinnartuusimavoq. Sormiuna anaanap timaa taama takutitassiarigaa? Kikkut tamarmik ajortut tamaasa takuniartarpaat, kikkulluunniit imminnut asassasut kaammattuutigerusuppara. Kisianni soorunami timertik kikkunnut tamanut takutissornagu. Assigiinngitsuunerput assilisakkut takutissinnaallugu neriuppunga. Anaanaanerput ataasiarlutalu arlaleriarlutaluunniit naartusimanerput usorsisimaarutigissavavut. Assigiinngitsuunerup kusanassusaa anaanat timaanik assiliisup neriuutigaa takuneqarsinnaassasoq. Isikkorput isikkorigatsigu inuit paasilissagaat neriuppunga. 10 kilomik oqinnerulerusukkaanni peqqinnissaq pinerullugu sanigorsartoqartarpoq, allanullu isikkuminartuunissaq pivallaarnagu. Pinnersutut imminut isigilertoqarumaartoq neriuinnarpunga. Jeg håber bare på, at man ser sig selv som smuk. Peqatigiiffiit 30 sinneqartut arfininngormat Nuummi timersortarfimmi Illorsuarmeeqataapput. Tappikani aliikkusersuisoqarpoq, peqatigiiffippassuillu ilaannut ilaasortanngorusuttut ilaasortanngorsinnaallutik. Peqatigiiffinneersut peqataasut Nuuk TV-mit oqaloqatigaagut. VM-imut peqataasoq talermillugu unammineqarsinnaavoq. Aallaalluunniit lasertalik atorlugu ooqattaasarluni. Peqatigiiffippaaluit ilaasortanngorsinnaaneq pillugu oqaloqatigineqarsinnaapput. Nuuk Biathlon peqatigiiffiit pilersinneqarlaat ilagaat International Skydningsunionimullu nalunaarsugaalluni. Peqatigiiffiit ulluat taakkua atorluarlugu ilaasortartaartorput. Vores formål er at prøve at få nogle flere Ilaasortassarsiorniarpugut, peqatigiiffiuvugut Kalaallit Nunaanni mikisunnguaq sisorarlunilu ooqattaasarnermik suli maannamut peqalinngitsut. Ilaasortavut taamaammat Norgemi, Sverigemi, USA-milu najugaqartuullutik nunanilu taakkunani sungiusartarlutik. Spejderit peqatigiiffianneersut ukiuni kingullerni naapissimasut ilaasortartaarnerulernissaminik neriuuteqarput. Jamen, vi har hele tiden haft nogle medlemmer i vores Spejderini ilaasortaqartuaannarpugut, kisianni meeqqat 15-it 20-llu akornanniittut pingasunngorneri tamaasa takkuttuartuutigivagut. Ajunngikkaluarpoq, kisianni amerlanerunissaat eqqarsaatigisarparput. Peqatigiiffiit ulloqartinneqarnerannut peqataasorpassuit aaqqissuisut nuannaarutigaat. Tassa ajunngitsorujussuuvoq, peqatigiiffiit 30 sinnerlugit peqataapput. Nuummi Illorsuarp Timersortarfiup saniatigut naluttarfimmi peqatigiiffik naluttartut ingerlatsipput. Taavalu NSB Klubhusimi ingerlanneqarluni. Peqatigiiffiillu ulluat ilaasortassarsiorfigineqartarpoq. Ja, vi kunne Sulerisarnersugut Nuummiuni takutikkusupparput. Ersarinnerullutalu tamanna tamaaniinnitsinnut pingaarnertut siunertaraarput. Nuuk Biathlon atugarissaarnerpaanut ilaanngitsoq sungiusartarfissaminnik amigaateqarput. Nuummi aputeqartarlunilu sisoqarfissaqartoq periarfissarpassuaqaraluartoq ilaasortai nunani allani sungiusartarput. Arctic Winter Gamesimeersut eqqoriagassanik pissarsisimasut taakku peqatigiiffiut ilaasortaanut atoqqunngilaat. De mener, at Eqqoriartarigassat aserorterneqarsinnaasut isumaqarput, uangali isumaqatiginngilakka. Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut nutaanik peqalertussaavoq, taannali qaangiuppat uagut atortarsinnaassagigut neriuppunga. Biathlon timersuutaavoq ujakkaarnermik ooqattaarinermillu ilaqarluni assigiinngitsunik ingerlatitsiviusarpoq. Nuuk Biathlonimeersut ilaasortartaarnissartik neriuutigaat. Altså, alle er velkomne. Kikkulluunniit meeraanerusut inuusuttuunerusullu tikilluaqqusaapput. Inorsimasulli aamma. Sisorarluni ooqattaasarnermi sisoraatinik arpattoqartarpoq ilaannilu ooqattaasartarluni. Nuannersuuvoq unamminartarlunilu. Kikkulluunniillu misilikkiartussagaat kaammattuutigissavara. Nuuk Biathlonimut ilaasortanngorusukkaanni taava NSP-p illuanukartoqarsinnaavoq. Maannakkut sisorartartut klubbiat NSP suleqatigaarput. Taakkualu peqatigalugit marlunngornermi sapaammilu sungiusartarluta. Uagullu kisimiilluta ataasinngornikkut teknikkigissartarlutalu ooqattaasarnermik sungiusartarpugut. Spejderit peqatigiiffiit illuutaanni pingasunngornerit tamaasa ataatsimiittarput. Peqatigiiffiit illuanni pingasunngornerit tamaasa unnukkut arfinermiit arfineq-pingasut tungaanut ataatsimiittarpugut. Namminerlu illuarartaaleratta iluassaqaaq. Aamma Facebookeqarpugut, tassanilu attavissat kikkuunersut takuneqarsinnaavoq. Ilaqutariinnik ikiortarialinni ilaqutariinnik siunnersuisoqatigiinnermik Kommuneqarfik Sermersooq iluatsitsisimavoq. Periuseq taanna kommuninut allanut siammarterneqarpoq. Ilaqutariinnili siunnersuisoqatigiinneq suua? Det er et møde. Uagut kommunitut qaaqqusinissaanik isumagisatsinnik ilaqutariinnik ajornartorsiuteqartunik ataatsimiissisoqartarpoq, isumagisarlutigu inissaqartinnissaat meeqqanut ilaqutariinnut ingerlatsivinni pingajuttumik. Tamanna najoruminarlunilu nuannersuummat. Taamaalilluta ilaqutariit unammillerfigisatik pillugit oqaloqatigiinnissaannut sinaakkusiivugut, tassani nammineq iluarsiissutissat tapersersortakkagut nassaarisarlugit. Nerisassaqalaarnissaat isumagisarparput unammillerfigisaminnullu iluarsiissummik issiaqatigiillutik oqaloqatigiillutik nassaarininniarnissamut piffissalerlugit. Ilaqutariinnut ajornartorsiutit tassaasinnaasut imigassamik atornerluineq, Lutumanilu pillugit kisigani oqaluuserisaqarnissamut ilaqutariinni siunnersuisoqatigiinneq periarfissiivoq. Ilaqutariinni siunnersuisoqatigiinnermi ilaqutariit nukittuffigisaat aamma sammineqartarput. Ilaqutariinni isumalluutit sammisarpagut, ilaqutariimmi tamarmik taamaattuuteqarput. Ilaqutariit tamarmik aamma unammillerfeqarput. Ilaqutariilli tamarmik aamma piginnaaneqarfigilluakkaminnik taakkununnga iluatsittartumik peqarput. Tassaappullu taakkuninnga pissarsiarinninnissamik ikiuuffigisagut aammalu qanoq ineriartortissinnaanissaannik sammisaqartilerlugit, taamaalilluta ilaqutariit nukittuutut misigilersillugit unammillerfissaatiminnik isumaginnilersinnaatilerlugit. Taava iluarsiissutissap nassaariniarneranut ikiortarpagut iluarsiissullu taakkununnga atorsinnaasoq tapersersortarlutigu. Ilaqutariinni siunnersuisoqatigiinnikkut meeqqat angerlarsimaffiinut imaluunniit ilaqutariinnit paaqqutariinniffimmut inissinneqarnissaat pinnagit meeqqat amerlanerit angerlarsimaannarsinnaasarput. Qularnanngitsumik taamaattarput inersimasullu unammillerfigisassaat oqaluuserinninnerinik nassataqartarpoq. Ilaatigummi nammineq oqaluuserinialernissaat ajornakusoorluinnartarpoq. Oqaloqatiginninnissamilli tassannga sinaakkusiissutinik ikiuinitsigut aamma meeqqat angajoqqaamik akisussaaffimmik tigusinerat takusinnaasarpaat. Ilaatigullu meeqqanut toqqissisimanermik tunisisarpoq angajoqqaallu akisussaaffimmik anginerusumik tiguserusulersillugit. Tamatuminngalu uagut aamma tapersersuinerput ilaavoq, tamattami sorpassuarnik piginnaaffeqartuuvugut. Kommuneqarfik Sermersooq ilaqutariinnermut naligiissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisoqarfimmit kommuni maligassiuisutut taaneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup periusaa kommuninut allanut siammarneqassaaq. Ilumut peqataarusunnerat assupilussuaq nuannaarutigaarput. Tamannalu aamma tapersersorusulluinnarparput. Taamaattumillu Namminersorlutik Oqartussanut sulisorisagut atukkiuppagut, tassanngaanniit nuna tamakkerlugu neqeroorutiginissaa taakku isumagissammassuk. Isumaqarpugullu tamanna pitsaalluinnavissoq, pigisaatigullu pitsaasut aamma agguaaterusulluinnarpagut. Qiimasumik nuannersumillu nipilersornermik erinarsornermillu appisimaaqatigiittartut qanittumilu CD-mik saqqummersitsisut Maria Juunalu unnummut katersortarfimmi appisimaassapput. CD-liaallu saqqummeqqammersoq pisiniarfinni nungoreerpoq. Maria og Jonas, taanna ingerlaannavilluni nungunneqarpoq sineriamminngaanniit. CD-t 1500 kiitipput ingerlaannaq. Qanormi amerlanerusumik saqqummersoqaqqissava? CD-t 1000-it januar 23-anni Nuummut tikeqqissapput. Taamaasillutik aamma sineriammi nassiussineqaqqillutik. Jonas Fleischer, nipilersortartoqatigiinni assigiinngitsuni ilaatigut Disko Bay Bluesimi peqataasartoq, quiasaarinerullu silarsuaani ilisarisimaneqarluartoq Malia Marie Mathiassen aammalu Nathan Kreutzmann peqatigalugit CD-mik nutaamik saqqummersitseqqammerput. Malia Juunalu sinerissami illoqarfinni assigiinngitsuni appisimaartarnerminni ilisarisimaneqarluartut CD-mik saqqummersitsinerat sukkalluinnartumik qisuariarfigineqarpoq. Inuillu CD-mut qisuariarnerat saqqummersitsisut nuannaarutigaat. Nuanneqaaq aamma perusunnartorujuuvoq aamma nukissaqarnarpoq. Sualummik marluulluni imminut aamma paasilluarsinnaalluni kaammattoqatigiittarlunilu. Inuppassuillu nuannarinnittut, amerlasuut nalusagut nalunngisagullu tapersersuilluartorujussuupput nuannarinninnarminnut ingerlaqqinnissatsinnullu. Malia ilaatigut aamma quiasaarinerup silarsuaani ilisarisimaneqarluartoq CD-mi saqqummersumi taalliaa ataaseq ilaavoq. Qujamasunnartorujussuuvoq saqqummersinnaalluni Sualummik soorlu ataasiinnarluni nammineq taalliaralugu taava saqqummertoq soorlu Joona taalliarpassuit saqqummerput. Taava nuannertorujussuuvoq ataasiinnarluni taanna taalliaralugu saqqummernerani imaannerluni, yes, yes. Ja, soorlu uppernarsaatissaqarluni taalliorsimallugu. 2010-imi Maalia Joonalu nipilersoqatigiittalerput taamanikkullu appisimaartaleramik nuannarinnittaat amerliartulereersimapput. Ingerlaartuarnitsinni nipilersoqattaartarnitsinni malunnarsivoq aatsaat erinnat nuannarineqalereertut. Aamma soorlu banditut aallartinniarsarinerput aamma aallaqqaammut nalunarnikorujuugami taava nipilersoqattaartaleratta uppernarsigaluttuinnarnikuuara erinnat nuannarineqartut. Nuup Katersortarfiani Maalia Joonalu appisimaassapput tusarnaariartoqarnissaalu neriuutigaat. Neriuppunga soorunalimi, Facebookikkut ikkussigattali inuit amerlasuut soqutiginnittut takusinnaareerpagut taavalu kammalaatiminnut soorlu nuannarinnitseqatiminnut unnersiortut takoreerpagut, neriuppunga aamma amerlasuut takkukkumaartut. Maalia Joonalu illoqarfinnut assigiinngitsunut tusarnaariartitsinissamut qaaqquneqareersimapput. Ukioq manna angalaarfissagut assigiinngitsut pilereernikuupput soorlu avannarpasissumi soorlu Uummannamut aamma taava kujasinnerpaamut Narsamut. Assigiinngitsorujuupput ilai aatsaat soorlu bestiliipput, ilai Siumungaarput ukiut kingullerlili pereernikuupput bestiliillutik. Aamma ilimagivara suli aamma takkuttoqaqqissasut illoqarfinninngaanniit allaninngaanniit. Illoqarfiit Uummannaq, Ilulissat, Aasiaat, Sisimiut, Qaqortoq Narsarlu Maaliap Joonallu tusarnaartitsiartorfigissamaarpaat. Nuuk TV-mit takutissinnaasavut tassunga killaqarput. Unnussiorluarisi.